ยันรานุภาวะโตยะคะนิวาตะตินติปิงตะนัง ยามิเสวานุยงสันโตระเต็งติวะมัตตันติโต ทุกขังทุปฏิทุกโทสะปาปังเกสีนะปัตติ เอวามาติกุณุเปตังปริตังตัมปะนามะหิ กะรณียามัฏฐกุฏะลินะยันตะตันตังปะทังอภิธัมมิสะ Lengko uzu satu uzu satu aso satu amudu anati mani. Lando tako satu barosa apake so satu anahuka woti. Lando indriyo sani bakosa apaka boku le toa nanu gaito. Nasa kota mazare kensi. Yena wenyu bade upa wade yong. Tuki no wake mino wantu tapatata bontu tuki tata. Yekesipanabhutati-tatavathavaravanavadeta Jigavayewa-mahanta-mishimaratakaanukatula Jaitavayewa-adeta-yewa-dure-vatanti-avuidure Bhutavatamavedi-vatavatatavantutukitata Nabarobaranikovetanatiminyetakatasinankensi Yārodhanāpatikātinyāninyāminyātādokāmeshiyā Mādāyātāniyāmbhūtāmāyūtāyīkābhūtāmanūrakhe Ewaṁbhītāpābhūtetūmānatāmbhāvayē abarīmānām Oudhāṁdhosādhīriyānsāātāmbhātāṁāvīrāmātāpātāṁ Teitāṁdhārānīpēnāvātāyānāyāvatātāvītāmaitā Etāṁdhātāyīntētīyābhyamāmītāṁvīhārāvītāmāhu Jaitainsa anupakamma tila wa tatani na tampano Kame tu vine ya gedang na hi zato kapate ya punareti Metta tautam arau jataya warakatu Metta tautam nirantara yataya warakatu